Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrikapersad Santokhi na tapu sata di pasa ya so, da a ini Nickerie da a installeer a rijstplatform, dati na wan wooko kulu di mu luku sani fu a fasi fa a paandi nanga a verwerking fu alisi a ini Saanan e waka. A ini a wooko kulu ya so da yu abi sama fu gaan lanti, ma soseefi sama di de a ini a alisi sector, sama di e paandi en e verwerk alisi. President tyai kon a fesi taki meke ala den sama ya bende den kon na a wan, meke moiti fu a paandi nanga verwerking fu alisi a ini Saanan fa sa go moo bun. Na so gaan lanti e piki kondee. A minister fu monitoli fu Saanan, Masa Achaibersing, da a ini Washington a ini Ameekan Kondee, na a ede kantoo fu IDB, da a poti ana sikiifi na wan overeenkomst pe IDB e leni Saanan 50 miliyun Ameekan dala. En teken gi Saanan, na a se fu IDB, da a president fu IDB poti ana sikiifi ondoo a leningsovereenkomst ya so. Na tapu feeda di pasa de a sani ya so pasa, na wan steun di IDB e gi fu yeepi anga begroting fu Saanan, ma ook tu na wan steun na a se fu a IMF-programma, na so gaan lanti e piki kondee. President Santokhi na tapu 24 dei fu April di pasa de, sonde, da a be teke waka go luku wan fu den alisi molen, wan fu den alisi mii, wan fu den moo gaan bigi alisi mii a ini Nickerie. A be teke waka gwe na a se fu Nickerie, ma na a sonde de da a go luku a bedrijf ya so, bika na en na wan fu den moo gaanwan nownow a ini Saanan. A tyai kon a fesi na ape taki gaan lanti regering wani gi steun na ondernemers. Dati wani taki ibii wan sama di opo taampu fu du wan sani, da gaan lanti de kabakaba fu steun yu, bika a de so taki yu mu du fi yu pisi en gaan lanti e du fi en pisi. Na so president tyai kon a fesi na ape. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.